évaluation et consolidation. Lecture. Le droit au sport, au loisir et au jeu. الحق في الرياضة، في المتعة وفي اللعب. Pour grandir et se développer, un enfant a besoin de temps libre pour jouer, courir, faire du sport, imaginer, créer. Ce droit permet à l'enfant de se divertir et de grandir dans un climat heureux. Les jeux et les loisirs contribuent au développement des enfants et à leur épanouissement. Le jeu permet aux enfants d'exprimer leurs émotions, joie, peur, tristesse, colère. Ils rient aussi beaucoup. Le rire leur permet de se détendre et d'oublier pendant un moment les soucis du quotidien. Jouer entre amis apprend à partager, à être solidaire, à être bon perdant aussi. Le jeu favorise l'apprentissage des règles de vie en société. J'explique, أشرح. Lecture, قراءة. Le droit au sport، الحق في الرياضة، au loisir، حق في المتعة والترفيه من خلال ممارسة الهوايات في وقت الفراغ. الحق في اللعب، au jeu. Pour grandir et se développer، باش يكبروا ويتنموا ويتطوروا. Un enfant، الطفل a besoin، محتاج de temps libre، وقت فراغ، الوقت الثالث، pour jouer، لكي يلعب، courir، يجري، faire du sport، يدير الرياضة، imaginer، يوسع الخيال ديالو، يستخدم الخيال ديالو، créer، يخلق ويبدع، يبتكر. Ce droit permet à l'enfant، هذا الحق يسمح للطفل de se divertir، باش divertir، يسترخي، يستمتع، قضاء وقت الترفيه في وقت الفراغ، se divertir. Et de grandir، لكي يكبر dans un climat، في جو heureux، سعيد، في جو سعيد. Les jeux، الألعاب et les loisirs والهوايات contribuent، تمكن وتساعد على التنمية au développement des enfants، تنمية الأطفال et à leur épanouissement، والجموح ديالهم والتقدم ديالهم. Le jeu permet، اللعب يسمح للأطفال aux enfants d'exprimer، إنهم يعبروا leur émotion، الأحاسيس ديالهم، المشاعر ديالهم، مثلا الفرح، joie، peur، الخوف، tristesse، الحزن، colère، الغضب، إلى آخره. Ils rient aussi، ويضحكون أيضا كثيرا، beaucoup. Le rire، الضحك، leur permet، يسمح لهم de se détendre، بالاسترخاء، et d'oublier، وأنهم ينساو pendant un moment، في لحظة واحدة، des soucis، المشاكل، الوساوس du quotidien، ديال الروتين اليومي. Jouer entre amis، اللعب بين الأصدقاء، apprend، يعلم، partager، التقاسم، à être solidaire، وأنك تكون متضامن، à être bon perdant، أنك تكون ترضى بالهزيمة وخا تخسر ما تتقلقش. Aussi، أيضا، le jeu favorise l'apprentissage، اللعب يعزز التعلم، apprentissage des règles de vie en société، يعلمك قواعد الحياة في المجتمع.
لأنك باحترام القواعد ديال اللعبة غتحترم كذلك القوانين اللي دارها المجتمع. مثلا بحال كرة القدم ممنوع أن اللاعب يقيسها بيدو إلا حارس المرمى، ثاني كتعلمها في المجتمع، ثاني كتحاول تنضبط القوانين اللي دارها المجتمع. يعني من الصغر اللاعب عنده دور في خلق الانضباط. ندوزو الأسئلة. أولا نسينا نقراو كلمة بكلمة مساعدة الناس اللي عندهم صعوبة في القراءة. هنا شنو غتحاولوا ديروا؟ إما تحاولوا تقراو قبل مني ونحاول ملي كنقرا أنا تسمعني وتشوف واش جبتيها صحيحة ولا لا، واللي عنده صعوبة في خطرة يحاول يقرا بمورايا، يردد بمورايا واحد 3 المرات ولا 4. Lecture, le droit au sport, au loisir et au jeu. Pour grandir et se développer, un enfant a besoin de temps libre pour jouer, courir, faire du sport, imaginer, créer. Ce droit permet à l'enfant de se divertir et de grandir dans un climat heureux. Les jeux et les loisirs contribuent au développement des enfants et à leur épanouissement. Le jeu permet aux enfants d'exprimer leurs émotions, joie, peur, tristesse, colère. Ils rient aussi beaucoup. Le rire leur permet de se détendre et d'oublier pendant un moment les soucis du quotidien. Jouer entre amis apprend à partager, à être solidaire, à être bon perdant. Aussi, le jeu favorise l'apprentissage des règles de vie en société. Maintenant, on passe aux questions de l'as'ila. Je réponds aux questions. Recopie le titre de ce texte. نقول عنوان النص. عنوان النص هو هذا: le droit au sport, au loisir et au jeu. غنقلنا هنا. De quel droit parle ce texte؟ شنو هو الحق اللي كيهضر عليه من حقوق ديال
من حقوق الإنسان اللي كيهضر عليه النص. Le texte parle du droit au jeu pour un enfant. النص كيهضر على حق اللعب للطفل. Termine la phrase. Les jeux et les loisirs contribuent au quoi? Les jeux et les loisirs contribuent au développement des enfants. Développement des enfants. Les jeux et les loisirs contribuent au développement des enfants. Quelle émotion expriment les enfants quand ils jouent? من كيلعبوا الأطفال شنو من الأحاسيس اللي كيعبروا عليهم؟ Quand ils jouent, les enfants expriment leur joie, leur peur, leur tristesse et leur colère. كما شفنا هنا على كيعبروا على leur joie, leur peur, tristesse et la colère. سؤال 5. Qu'est-ce que les enfants apprennent quand ils jouent? شنو كيتعلموا الأطفال من كيلعبوا؟ apprennent à partager أنهم يتقاسموا الأشياء. مثلا كترميلو الكرة ويعاود يرجع شحال مثل هذه، يعني راك كتعلم أنكم تفرقوا بيناتكم الأشياء. à être solidaire أنك تكون متضامن متعاون. et bon أنك تكون طفل جيد مواطن صالح. je dis bien أننا دابا نحاولوا ننطقوا بشكل صحيح. prononce les syllabes. غتنطق المقاطع الصوتية. quand, le, son, font, joue, il expriment leurs émotions et s'épanouissent. Lis les mots. Se divertir, tristesse, sachet, développement, l'apprentissage. Lis les phrases. Sachez que le jeu permet aux enfants d'exprimer leurs émotions. Le jeu favorise l'apprentissage des règles de vie en société. انتهى. هنا شبكة ديال التقويم. J'ai lu un texte informatif بصح قريته عند كوشيوي. J'ai répondu aux questions بصح جاوبت على الأسئلة ديال وي. J'ai bien lu les syllabes, les mots et les phrases. قريت هادو مزيان. غندير وي فيهم كاملين. انتهى الدرس.